tazwara ad d-iniɣ azul fell-awen s kra n win aɣ-d-yettmuqulen. Di tmurt neɣ di tmura ibeɛden, d imecṭaḥ neɣ d imeqqranen, di berra neɣ deg yexxamen, d ixeddamen neɣ d ifenyanen, sslam-iw ad yaweḍ ɣur-wen. Ihi ass-agi ad awen-d-iniɣ ayen akk i d-ikecmen si tmura n lberrani ar dagi. A lukan ad teẓrem, wa d-nettimporti kulci. Timẓin ixerfiyen n Lustṛali, tifunasin n la Normandie, ula d tiɣeṭṭen si la Syrie, ibewwaḍen conservés, ayen akk yettmaččan wa t-nekkunsumi. Si les engrais, aɛebbuḍ-nneɣ ay gonfli. Wa d-nettimporti ula d les idées n le mode de vie. Aserwal iṣubb, acebbub yuli. Karim yuqel d aṭurki. Lemri la yettebri. Buɛlam d ahendi, d iceṭṭeḥ, d yettɣenni am nitni. Ma d Meqqran, am Baruṭu, di ccrab yettextiri, yerna yessen ad iguti. Ɛebdelqader Ǧilali, meskin ixḍi-yi, s yisem-is da yettsetḥi, la justice yebɣa ad t-imudifyi, akken ad izger ar Lpari. Ma d Deḥman, d amaṣri. Ay yettbibri am 33 dix n zik-nni. Annect-agi yakk, awi-d kan, ur nettili, nni d Imaziɣen, nni d Izzayriyen. Wa d-nettimporti ula d tayri. Message gratuit, Salima Jolie. Ihi ass-agi yewweḍ-d Saint-Valentin. Efk-as tajeǧǧigt i lalla-k. Wa tessibilizi. Ad thedder s lefransi, ad teqqar bonjour di les Champs-Élysées. Mi d-wwin la double nationalité, ad ak-tini, i tmurt-nwen ur tesɛam ara liberté. Ihi tura ad neddivorsi, yal yiwen ad inavigi. Mebla ma ttuɣ, ad d-uɣaleɣ ɣer les immigrés, yeɛni mačči irkelli. Umeɛna llan kra, asemḥ-iyi. Mi d-isɛedda ssmana di Paris, netta s chômage i yettɛici. Ad d-yuɣal ar dagi ad aɣ-itteblufi. Ad d-yawi yiwen ubiyi. Ad t-id-ibeddel s upaki. Ad ak-yini, bah là-bas chez nous, c'est moi le patron. Le reste, je m'en fous, hein. Ma kenwi dagi, lḥif fell-awen yugi ad yekfu. Ula d les joueurs n ddabex si l'Europe i d-nettawi. Am wakken 40 melyun akk Izzayriyen d les handicapés. Abalun ur nezmir ad t-nessimiṭari, apilanti ur nezmir ad t-nettiri. Ula d lqecc, ahi d-nettimporti. Tiqendyar n tlawin, si l'Asie, iserwula, si la Turquie, ma d lḥaǧa lmarka, si l'Allemagne d Paris. Ma d nekkni, bac ad nessali l'économie, nxeddem-d l'ANSEJ d la CNAC. Amezwaru d nekkini. Wwiɣ-d l'entreprise n trisiti, ufiɣ-d iman-iw znuzuɣ ddellaɛ di wadda-is. Akka i teḍra d Uzayri, ad d-issekcam les bateaux sya u sya di, netta la poubelle ur yezmir ad tt-ijiri. Ttmenniɣ di Rebbi, ayen i d-nniɣ arkul akkagi, tfehmem-iyi. Ihi, win yestufan ad ikliki ɣef partager, neɣ mulac ɛla après-midi. Tanemmirt-nwen, nettuɣal-d yid-wen ar daki.